Nolongin apaan sih? Ganggu aja lagi lu ah. Bang, ngapain sih lu? Main game. Ya elah. Minta tolong. Tolong apaan sih? Lu punya tangga? Buat apaan? Motor gua mogok. Ya, gila ada-ada bae lagi ah. Ini ganti nih. Iya, Allah. Duduk, ganti bentar lagi gitu mau menang. Iya dah. Gua ngambil dulu ya. Oke. Mau paling gaya lu. Gimana main ini game? Bang. Ada-ada bae lagi orang lagi kesek main game deh. Aduh, berat banget lagi nih tangga. Oh. Kalau kata bukan teman awang begini. Bang. Apa-apa sih, Dok? Tuh, tangga. Bang. Ngapain lu bawa tangga? Tadi kata lu minjem tangga. Maksud gua bukan tangga. Bang. Terus apa? Gua minjem tang. Orang mah kalau ngomong ontong dipisah-pisah apa? Disatuin. Gua minjem tang, Dok. Gua minjem tang buat buka baut motor gua. Bukan minjem tangga. Elah, gua udah capek-capek. Dasar laki-laki uban. Mati motornya gua. Set deh. Jalan mati lagi. Wah, parahnya. Kasih bohong. Ang. Oi. Wah. Lu mau nggak gue suruh? Motor gue mogok. Ngerti? Yaudah ya, gue tinggal nih. Oke? Ang, ngapain lu, Ang? Cet, motor lu baru, Ang. Bang. Di semenjak jadi ajudan RW lu udah bisa beli motor, Ang. Hebat juga lu, Ang. Wang! Ang! Lu kaget gua. Lu gua tanya dari tadi ngapain lu nggak jawab-jawab lu. Lu gua tanya tadi ngapain di sini? Motor baru lu. Hebat lu, baru jadi staf RW udah bisa beli motor lu. Gaji berapa duit lu? Ini motor lu digaji berapa duit sama RW? Di staf. Lu motor nih, tuh. Lu digaji berapa sama RW? Lah, apa sih buang itu? Ya, gua nanyain motor. Aku ini minjem motor, lu gua nanya. Bisa minjem motor lu sih, ini lu motor hebat, keren, cakep. Berapa duit lu beli? Depan sono. Ya gue tahu di jalan situ kan. Yang kalau nggak salah showroomnya Mang Cako ya. Tadi lu ngasih unjuk, gue jawab nggak tahu. Tapi kayaknya nih kayak bukan motor lu, Ang. Motor PRW ini, tahu gue dah. Ya. PRW motornya ini bohong lu sama gue lu, nggak beli lu. Lu motor PRW ini gue tahu. Waktu ini minjem motor lu, gua bilangin ini bukan motor lu, gua tahu bukan motor lu, bukan deh, bohong lu ya gue ya. Tawa lu, bohong lu nggak beli ini motor RW. Oh. Bohong lu motor RW ini. Ini motor RW ini. Gua gimana jelasin? Gua jelasin. Gua gimana jelasin sih, Ang? Ini motor RW ini gue tahu. Ini motor ini gue tahu RW ini. Lu bohong sama gue lu. Terus lu minjem motor lu sih? Gua nggak minjem, gua nanya bilang itu motor RW itu. Itu motor RW. Gua tabok. Motor RW ini kan? Tahu Ang, ah, pusing ngomong sama lu. Bohong. Iya, kata gua ini motor RW. Lu. Gua kata itu dari tadi lu. Ini motor ngapa nih? Mogok, mati, motor mati. Iya, lagi nyala, lu lagi lu dandanin ya? Apanya emang ini yang rusak? Iya rusak businya, apa bensinnya habis, apa gimana sih? Hah? Motor rusak, motor businya, busi. Apaan? Mau gua kapanya nih motor emang, Ang? Motor mau kapanya nih? Gua tabok nih lo, Ini motor ngapa mogok? Motor RW? Ngapa? Gua colok nih. Ribet banget ngomong sama lu. Ini motor ngapa mogok? Iya gua tahu motor Pak RW mogok. Apa udah hidup udah? Coba selak. Mana mati. Motor mati girang lu. Udah aku ngomong kalau gua tonjok mulu. Lu gua tonjokin, hebat. Kalau gua tonjokin, buset, iya gua banget lu. Waduh bener-bener parah banget lu, lu. Aduh, gua. Nah, lu kenapa lu? Lu gua ngerti gua ngomong sama ini nih sama orang. Sama ngomong gagu deh lu. Bener deh lu. Tadi gua janjiin lo. Tapi kan ya, lu ngusir-ngusir gua, lu kayak bisa ngomong aja lu. Ya sama minta duit sih ah. Gila. Lu cuma 100.000 girang banget. Gila lu.